Ua lalo lo ka sei. E lo ke leo le sei ale. Ia malo le soifua, malo foi le onosai, malo foi le lavapapale i lenei aso i feau ma galuega, aemaise foi o tiute faatino i lea aso ma lea aso, taimi o le tatou ola, aemaise o lou soifua a o tatou i ai i lenei lalolagi. Ia o lenei vaega o le aso, ia ua tatou i ai i le tatou polokalame o le Testimony Hour. Ia, po o le toe mafaufau ma toe tomanatu i le suiga ma le faiga e le Atua o lou soifua e avea oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Feliuaina o le olaga na tasavavani mai ai le pogi, le pouliuli. Amen. Peitai ua sulugia i tatou le malamalama o le upu a le Atua, ua tatou iloa ai ona tatou savavali e tusa ma ala o le Atua. Ia talitonu nei vaega o le afiafi, ia ua vae atu foi se tasi foi o faletua, ia po o se tinā foi ua faapea ona faaiu le polokalame, ia a lea ua oo i tatou le tasi foi o le tatou polokalame, o polokalame i luga o upega tafailagi i le i luga o le Global Kingdom o le Testimony Hour, o le a tatou le a tatou evaeva ai foi ma tatou faasoa ai foi i le lelei ma le matagofie o le Atua. Ia, ou te faatalofa atu la ia te oe, faatalofa muamua lava i le susuga i le Faatonu. Amen. Lau susuga Mikaele Bretta, ia le gata foi lea, ia o le Masiofo, aemaise lona fuaialo, ia aemaise foi le aiga. Faatalofa foi i uo ma paaga le tatou polokalame o le Testimony Hour. Ia le gata foi lea o sui susuga i faafeagaiga, gata foi lea o faletua, aemaise foi i latou e fiafia foi i lenei polokalame o le Testimony Hour. Ia, tatou uma lava tatou te le i ui mai ni ala lelei, ia pe faapea na tatou omai loa lelei o tatou olaga a. Ae peitai, ana le seanoa le Atua ma lou soifua ma lou ola, e le mafai ona tatou malamalama i lona finagalo i le faaaogaina o lou soifua aemaise o lou ola. Nei la vaega o le afiafi, ia ou te faatalofa ia te oe, le uo, le pele, le afafine, le atalii o Iesu Keriso i le suafa faapelepele o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia lenei vaega o le afiafi o le a ou taitai tatou i se tatalo, ia amata ai foi le tatou polokalame lenei afiafi. Tama, ia ua ou alu atu ia te oe, ua e silafia mea uma lo matou Atua. O le agaga faamaulalo ma le agaga faafetai ia te oe lou Atua, ona o mea silisili ua e faia i o matou olaga. E le o i matou, Tama, e le o le tagata foi, ae faafetai i lou Agaga Paia i le sulugia o i matou e ala i lau upu lo matou Atua, ua matou malamalama ai, ua matou iloa ai lou finagalo i mea e ao ona matou faia. Tatalo i lau afio lenei afiafi lo matou Atua, amataina o lenei polokalame, ia lotolotoi lou Agaga Paia e ala i le faalogologo a lau fanau, aemaise foi o le maimoa foi i luga foi o nei polokalame po o luga o upega tafailagi lo matou Atua, ia i ai lou agalelei, lou mana faa malamalama, ina ia talatala lou finagalo ma ia faalautele lo matou Tama, ia lava taoso ma lava tapena ai o matou tagata, a o matou faatalitali atu ia te oe i lou toe afio mai lo matou Alii. Tatalo i lou afio lenei afiafi, faamanuia lau upu lenei afiafi, faamanuia le faalogologo a lau fanau lo matou Atua, ae silisili ai se agaga faapea ona aiaina i le faasoa lenei vaega o le afiafi, ona o Iesu ua ou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Praise God. Hallelujah. Viia oe Tama. Ah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Glory, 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 glory. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia o te iloa ua ua na ua i luga le tatou na ua i luga le tatou mataupu nei afiafi o le testimony hour, ia le tatou tusi e maua ai foi se faasoa mo i tatou i lenei afiafi. Ia a o se luitau foi, po o se fagufagu foi, po o se faamalosi foi mo le tatou taufetuliga ma le tatou tamoega o lo o i ai nei, ona tatou te talitonu, tatou te le malolosi pe a le seanoa le Agaga Paia o le Atua faamalosiau i lou soifua aemaise foi o lou ola. Amene. Ia, faafetai loto i le Atua ua toe maua foi se avanoa faapea ona tatou mafuta ai foi i luga o upega tafailagi i le faasoaina o le testimony hour. Amene. Ia, ua maua le tatou tusi ma se faasoa. e le Faataoto lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 3. Amene. A Faataoto lona mataupu e 6, 16, a o lona fuaiupu e 3. 16 le Faataoto, a o lona fuaiupu e 3. Faapea lona faitauina, Ia e tuuina atu iā Ieova o au galuega, ona faamauina ai lea e ona faamauina ai lea o ou manatu na tuga, o ou manatu na tuga. A ea. Fai mai, ia e tuuina atu ia Ieova o au galuega, ona faamauina ai lea o ou manatu na tuga. Amene. Ia, ua malamalama a. O ka sekili foi o tagata, aemaise o failauga o auauna a le Atua, a. Latou te talatalaina foi lenei Faataoto a Solomona. E ala foi le upu a le Atua tatou te faalogo pea lava pea, ae te iloa oe a. E moni e tasi, e tasi lava le a. Le tusi o lo o tatou aoaoina ai le Afioga Paia a le Atua, po o le mataupu foi faapea ona tatou talatalanoa ai, a. Ae kele o le sosia ma le oa ma le tamaoaiga faaleagaga faapea ona tatou ona faailoa mai e le Agaga ia te i tatou e ao ona tatou fetufaai ai. Amene. Fai mai lea se manatu mai tatou i lenei vaega o le afiafi, ia tuu i le Atua au galuega uma, auā e faamau e ia. Amen. A. Tuu i le Atua au galuega uma, auā e faamana, a, auā e faamauina e ia. Amene. Ona faapea lea se manatu i lenei vaega o le afiafi, pe a tatou vaavaai foi i le Faataoto, aemaise foi o tusitusiga, aemaise foi o le faailoaina o le Afioga Paia a le Atua i lenei fai mai, o mea uma tatou te manatu i ai, o mea uma foi e te faamoemoe i ai, a, ma ia tatou tuu muamua i le Atua mea uma. A, fai mai la i ai o le isi fasi faitau na i ai, auā e faamauina, auā e faamauina. Amen. A, o lona uiga, e tuu mai foi i se manatu foi i lenei vaega o le afiafi, o a mea uma ma polokalame uma o lou soifua o lo o e fuafua e faatinoina, pe e te savalia, o a mea uma tatou te manatu i ai, a, mai tatou tuu muamua i le Atua. Amene. Tatou tuu aku i le Atua o tatou manaoga. Tatou tuu aku i le Atua a tatou fuafuaga fai. Amene. E tau mai foi la i, a, o manatunatuga o le tagata, tau lava na ona manatunatu, a, ae faatino ma faataunuu e, a, e le Atua mea uma. Amene. E le tini lau o le faamoemoe pe afai le poto ma le mafaufau o le tagata lava ia. Amene. Pe afai lou poto ma lou malamalama. Amene. E le o le tele o le iloa, na e manatu ai lava lea o oe, ua na o oe lava. Amen. O Iesu Keriso o ia o le malamalama. Amen. O le poto foi o le poto mai le Atua, ua popoto ai le fanau a le Atua. Amene. Ua tatou iloa ai ma tatou malamalama i mea uma ua fetalai i ai le upu a le Atua, o lo o fetalai ia te oe, o lo o fetalai ia te au, tatou uma le aiga o le faatuatua. Amene. Ma ia tuuina atu ia Ieova o au galuega ona faamauina. A, fai mai o le kuu aku ai le Atua lona uiga e pei se timetable. A, e pei se schedule e faatulaga e le Atua mea uma pe a tatou vaavaai fai mai e faamauina e ia o tatou manatunatuga. Amene. O a la mea tatou te manaomia, a, fai mai o tatou manatu. Amene. A tautala i o tatou manatu, e tautala i mea tatou te manaomia, e tautala i mea tatou te fia faia. O manatu lelei tatou te fau ai ni mea lelei. O manatu lelei tatou te apelepele i mea e manuia ai. O manatu lelei o mea tatou te iloa e manuia ai totonu a e le gata i aiga, o fanau, o totonu o le ekalesia, mea uma e te faatinoina, fai mai leaga e faamau e le Atua o tatou manatunatuga. Amen. A tatou manatu nei ni mea lelei, oka, a, e kele o manatu e aumai e le Atua, pe a tatou lafo, pe a tatou tuu, a, pe a tatou tuu i le Atua o tatou, a, o tatou manatunatuga i ni mea tatou te manaomia i manuia i fanau. A kele foi o tatou e tatalo tama, ia e faamanuia ana ia matou fanau, tonu ia aoaoga, ia e puipui, ia e malutia. O mea mai o tatou manatu, ona ua aoaoina i tatou i le upu a le Atua. E leai se isi tatou te valaau i ai, tatou te valaau i le Atua. O a mea tatou te manatua ai le Atua, a o a foi mea tatou te le manatua ai le Atua, e fai lava le poto ma le mafaufau o le tagata. Ae ke iloa oe, a tuu i le Atua faamoemoega po o galuega e te manaomia e faatino ma faa ma faaauau. Amen. A, e manuia tapenaga o mea uma. E le gata ina manuia totonu o aiga, manuia lau ekalesia, manuia foi le tamā ma le fanau. Aisea? Ona o le e te tuu i le Atua. Fai mai e faamau e le Atua o tatou a manatunatuga. E leai se mea o lo o faapea mai e le manatu mai le Atua ia i tatou. Amen. E le mana, e leai e manatu mai le Atua. Ke o e manatu o tagata. E alu alu manatu o le tagata, uma le a. E alu alu le manatu o le tagata ia te ia lava i lona poto le atamai alu alu a gata. Ae ke iloa oe polokalame a le Atua pe a tatou tuu i le Atua o tatou faanaunauga. Amen. A. E le iu vale mea uma tatou te faia. E le faapea foi e vale se taunuuga o mea uma. Amen. A. Leai e savavali i le manuia o le Atua. Tatou te fai o tatou manatu i le manuia o le Atua. Leaga le fai mai le Afioga Paia a le Atua, ou te manatu ina ia outou manuia, ae le o le malaia. A. O manatu ngana e manatu ai le Atua ia te i tatou. E ese mai la manatu o le Atua ma le finagalo o le Atua, e ese mai ia te oe, ese mai ia te au, ese mai ia te i tatou uma o lo o tatou oa, o lo o tatou taufetuli ma tausinio i le alatanu ua uma na tapena, a, uma na tapena e le Atua. Amene. O manako le tagata oka, e alualu lelei, e alualu leaga, e alualu lelei, e alualu leaga, e alualu ke aua loto leaga, e alualu a ke ale o fia kaui masui, e alualu a ke o faapea ifo manatu, a, ua ka le fia auai foi, a, ua fai manatu o le tagata, ua fai lou ita le tagata, a o ai na mafua ai ona tatou i ai i totonu o le aiga o le Atua. Amen. A, o ai na ia suia lou olaga mai le olaga palapala ma le olaga mataga na, ta, na e soifua ma ou ola mai ai. Amene. A, leai se isi, na o le Atua lava. Afai foi la o a mea tatou te manatunatu i ai, tatou valaau muamua i le Atua. O a mea tatou te mananao e faatino, afai tatou tatalo i le Atua i mea tatou te mananao ai, e te vaai ma ou tilotilo atu ma e silasila atu, e le o fua mai. Amen. A, aua ne i o tatou a lafo le leaga, a, aua ne i o tatou lafo le leaga i le Atua. Aua ne i tatou faaseā fua i polokalame a le Atua. Lawe me faamau e le Atua. Amene. A, e i ai le taimi, e i ai le aso e faataunuu ai e le Atua lou manaoga, e faataunuu ai e le Atua ou faanaunauga. A silafia e le Atua e vave ona fano ai lou soifua i se mea lo e faananau i ai ma e tuuina atu i le Atua, aua ke popole. O aso lelei ma taimi lelei, faatali i taimi o le Atua. Amene. Faatali i taimi o le Atua. Faataitaiga foi, pe afai e te manao i sau taavale, a silafia e le Atua ou manatu e te fano ai, e le mafai ona faataunuu e le Atua se mea faapena pe afai o oe o le tagata e te ola malamalama, e te soifua matau, ma e malamalama i polokalame ma ma le finagalo o le Atua ia te oe ma au. Amene. E le se mea tatou complain ai foi le Atua faapea, ui fai mai foi ia valaau aku ua tali mai, fai mai ah, ai ke iloa e la faamau e le Atua lou a ou manatunatuga. Amene. O lo o fai ai le filifiliga a i le finagalo o le Atua i ou manatunatuga ua e tuu atu i le Atua e ala i lau valaau i le tatalo, e ala i lou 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 e ala i lou e ala i lou alaga atu e ala i lau viiga. Amen. A, leaga o isi tagata e faaleo latou manaoga i le viiga. Amene. Leaga ua latou malamalama o le viiga o le taulaga lea i luma o le Atua. So o se mea tatou te faia, tatou te faia mea uma ina ia malie le finagalo o le Atua ia tatou tapenaga ma mea uma, aemaise foi o mea tatou. E le faapea seiloga tatou mananao i ni mea tatou te loko i ai, ma ni mea tatou te valaau i ai ia tama e aumai. Ia na ka e fiafia lea i le Atua. A, faapea, o ia so alu ke vivii i le Atua, ma alu ke faafetai i le Atua, o alu e, a, leai, aso uma o lou soifua e maua le ola ma le malosi. Amene. A, a o e maua le ola ma le malosi, tuu i le Atua mea uma. Faaneenee i lou Atua ma faafetai i le Atua i polokalame ma mea uma. Amen. A, ua ke iloa mai ia tuuina atu i le Atua o au galuega ona faamauina lea. Le mafai ona le tali le Atua. E tali le Atua ae tali foi le Atua i lona taimi lelei, le laolao lelei e aumai e le Atua pe a silafia e le Atua e umi ai lou soifua. Amen. A, e umi ai lou ola. A silafia e le Atua, leaga o le Atua e malamalama i le lumanai o le tagata. Amene. E malamalama le Atua i le lumanai o le tagata. Amene. Po o fea tatou te o i ai, po o fea te agai i ai, o au, o au, au tapenaga e fai. Amen. A, e malamalama silafia e le Atua o tatou tagata ma o tatou manatu, lagona, Lagona maualuga, a, lagona faamaualuluga. Amene. Lagona fia faataitai fua i le isi tagata. Amene. Ola faatusatusa fua. A faapea, e, leai, o ke mafaia foi le mea la, a, ae sese le motive na ke a, ke move agai ai, a. La fai loa i lou malosi ma lou poto ma le tiga fua o lou loto i le isi uso tagata. Ae fai mai a, o la e faamaumau lelei e le Atua o tatou manatunatuga. O la foi e silafia e le Atua le taimi tonu ma le taimi e tapena ai e le Atua. Amen. A le polokalame lea ua e manaomia. Amene. E le mafai le kali le Atua, laga le o e le tutuli le Atua. Amen. Ae e le fai pē le tatou Atua le tatou te valaau i ai. E le oti foi pe mate le Atua le tatou te tatou te auauna i ai. Ia a make o le Atua na faia oe faia au. O le Atua na ia tapenaina o tatou tagata, na ia faia le uluai tagata le ua maua ai e tatou lenei lalolagi o lo e soifua ma ou ola, ma ou saoloto ai i manuia o le Atua, ma ou fiafia ai i manuia o le Atua. Amen. Ah. Ana le seanoa le Atua ma oe ma au. Hai. Le iloa pe, ah, ua leva ona ka oki, ua leva ona ka patele lenei lalolagi, ah. Ae faafetai i le Atua. Amen. E faamau e le Atua o tatou manatu. Tapena foi e le Atua le taimi lelei. Amen. A tatou vaavaai i le tala lea iā Samuelu, i le faauiina o Samuelu o, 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 ai fai nei, o Tavita e avea ma tupu o Isaraelu. Ah. E ese le manatu na mafaufau i ai, ah. E ese le manatu na mafaufau i ai a Samuelu. Na mafaufau, a o alu atu ma agai atu Samuelu ina ua faatonu e le Atua, a, ina ua faatonu ma fetalai le Atua iā Samuelu, faakumu lau a, faatumu lau fagunifo, a. Ngai le sau le muamua Samuelu le mataupu e 16, o alu fuaiupu e 7. Amen. Muamua Samuelu ngai sau le tatou, a, o se manatu, manatu faletagata. Fai mai le fetalai a Ieova iā Samuelu, a Samuelu, fai mai ke fagoagoa ia iā Saulo ai se a, afea. Fai mai ke fagoagoa foi iā Saulo se Samuelu. Kū i luga, o loo i ai lou valaauina, o loo magaomia oe i le taimi lenei. A, taatia ia Saulo ia. Ua uma ona ou filifilia ona o au na, o au na aveeseina Saulo. Amene. A, a o loo i ai le tagata ua ou a, ua ou manatu i ai. Amene. Ona o le tagata e a, ona o le tagata e iloa oe, e iloa au. A, ona o le tagata o la e malamalama ia te au, o le tagata foi e iloa ona faamaulalo. A, ua ke fagoagoa fua iā Saulo. E le o se mea na fai e Saulo, o le mea na fai e ai, na fai e au, la e fetalai le Atua. Ke le o fai atu o au o au, o a, o au fai, a, le fai, leai, o le Atua, a, o le Atua, amene. Ia faatalofa atu i lau susuga tatou faatonu, lau susuga Mikaele Bretta, e le gata foi lea, ia, o le susuga foi le faafeagaiga ia Utaulu Taliu, malo lava Utaulu, o ka se magaia o le faasoa, maise foi le upu o le Atua ananafi, viia le Atua, ia maua mai lava e siga se i koko i nei kalaia. Praise the Lord. Ah, fai mai a, fai mai e ese se manatu na alu ma le ma le ma le ma le ma le a a auauna nei o Samuelu. Ah, fai mai a ua fesili mai Ieova iā Samuelu, aua aua e te vaai. Ah, na alu Samuelu, vaai atu Samuelu, ah, e le ni tamaʻi tagata tagata nei e, ah, e le ni tamaʻi tagata le fanau a Eli. A a a Iese, a leai, e leai, aua foi ne i faapea e, o ka se vaai, e o Iese e fai mai o Eli, leai lo ke sese aku pe a le perofeta. Ae fai mai ia, fai mai, fai mai ia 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 ia, alu e faatumu, na e alu lea ke alu i o ia, a, na e alu lea ke alu i o ia Iese, a, o la ua i ai le tagata la ua uma ona ou, na ou filifilia e sui tulaga ia, ia Saulo. Amene. A, a lau whakau kau ese se manatu o Samuelu. E whawhewhea nga ou iloa. Manatu o le tagata. Manatu o oe, manatu o au. A, e whawhewhea nga ou iloa. Whawhewhea nga ou iloa. A, le tagata e manatu ifo lava nga ia i ona manatu. Amene. Ae ke iloa oe, a oo ina faaaogaina oe e le Atua. A, a oo ina fiafia le Atua i lou soifua. Amen. A oo ina fiafia le Atua ia te oe i lou alofa faamaoni ia te ia. A, ke kau le kau fesili fua. Amene. Na o le tapena sauni. Amen. A, ia e usitai ma e faia mea uma ua faatonu ai oe i le agaga o le Atua. Pei foi la o ai Samuelu. A, alu alu faatumu lou fagifo na e alu lea i o ia Iese. La ua uma ona ou faailoa a le tagata e fai e sui tulaga ma ia Saulo. Amen. A, ae fai mai ia, alu tamalo Samuelu. Amene. Profeta Samuelu. A, taunuu atu Samuelu, vaai atu a, E le ni tamaʻi pagi ma le ni tamaʻi maso a. Ia ia le kukū mai a a atalii o e so a atalii o le tamaloa lenei o o Iese a. Na ese nei manatu na manatu ai le tagata lenei o Samuelu. Amen. A la e faapea Samuelu ia, a leai la, le i o nga o i le a o le i ai le. Ae peitai a ke loa e alua filifili faatasi ma le Atua. Tuu i le Atua ou manatunatuga. Tuu i le Atua mea uma e te manao i ai. Tuu i le Atua mea na te faatino. A e leai se mea e matuai e ke le ke le alu fua. A e te le alu na o oe. O la e te lua o ma le Atua. Amene. E faatonutonu folau le Atua i laua, i lau tapenaga ma lau savaliga. Amene. E le faamaina e le Atua oe. E le faamaina e le Atua i tatou uma. Aisea? Leaga ua tatou malamalama i le natura o le tatou Atua. O le Atua ia o le alofa lava ia. Isi taimi mai ia saga alofa, saga alofa, a, la saga fai ai fea le alofa. E moni, amen, a, e sao. A o le faigata ia na tatou a, na tatou tautala i le upu a le Atua. Amene. Pele saga alofa, saga alofa, ua lava ia na alofa. Ae vaai le alofa o le Atua, a. E le i faapea na gata ai i ina le alofa o le Atua ina ua agasala le uluai tagata. Amene. Leai na oo le satauro o le alofa o le Atua. Aisea? O le tapenaga mo oe. O le tapenaga mo au. Ona ua uma na tapena e le Atua le nofoaga mo oe ma le atalii ma le afafine o le Atua. A, me ua oo atu Samuelu, kilokilo atu le fanau a le tamaloa Iese le ni tamaʻi maso a, faapea, a, tama tonu a la ia e aoga lelei a, fai ma tupu ou te vaai atu e matuai malolosi a, tetele mai pani e mafai ona latou a, tusa lea la apalai loa le a, le malosi a, le malosi o le tagata. A ua le faamoemoe i le agaga o le Atua mea uma a, faapea a, na matuai malualii a o le fanau a tagata nei o Iese. Lona uiga lea i ai ai a, ae fai mai ua muamua mai a, a ua fesili mai Ieova ia Samuelu, aua e te vaai i lona tino, a, mai vaai aku ia tamaloa o Samuelu, fai mai ia, Sala Iese, a, ia Apinatapa. Pinatapa, sau e muamua. Alu e alu i luma le, a, ia savali atu tamaloa, tusa ua leai se faamaimai po o le le lava o Apinatapa ua matuai tuu atu lona, a, pei o tatou, amen. E maimai lava, fai mai ua vaivai ua le lava ua, ae vaai atu loa i ni mea e, a, ai, e uma i ina le mai e vaai atu pei lava e le i mai. O le faamalō ia ma le savali ia pei lava a lavea ai le tagata papalasi. Ae a fai atu le feau ke vaai atu, e ua kiga o ka vai, ua kiga, a, ua kiga o ka lima, ua ka le mafai, ua ka vaivai, a. Ae kilokilo atu loa i se mea na te iloa la e manao e, a, a. Ka ilo foi le savali faafikafika le savali e ia, a. Fai mai ua mai loa ma tama, a. Fai mai loa ia Samuelu, ia la, Apinatapa la, a. Ae faalogo atu ga Samuelu, o la e fetalai le agaga o le Atua, a. E le i filifilia, a, ou te le o filifilia le tagata gao ai, Apinatapa, a. Ou te le i filifilia Apinatapa. Fai mai Iese, alu ifo ma oe Sama, alu e alu i luma o, a, Samuelu. Ke iloa o oe, a, o manatu, o manatu, manatunatuga o le tagata lava ia. Amen. A, manatunatuga o le tagata lava ia. O la e fai ai le vaai le tino, vaai le lapoa, vaai le maualuga, vaai le malualii, vaai le malosi. A, ae aua ne i galo ia te i tatou, po o le a le malosi, a, tatou vaavaai foi ia Koriata ma Tavita. Na o le ku a le tamaloa e, kau fekuli Isaraelu lalafi. A, ku a le tamaloa e, a, sau se, a, mai sau se Isaraelu ma ke kau. Sau se Isaraelu ma ke kau. Ae au sulusulu solo le au a Isaraelu. A, manako le tagata, manako nga manako ai Koriata. A, kilokilo mai Koriata i le alu aku le tamai Tavita. E alu aku Tavita e ale asi ona uso ae laku la e fai le taua. A, ua na le alofa ma oso le loto alofa o Tavita ia ai i le nuu o, a, i lona nuu. Ua faapea ua leai ma se isi e oo le kupu. A, e oo le kupu matuai lafi le kupu i totonu o le aga, e oo le fanauga a Isaraelu i le autau, na fili e le tamaloa o Saulo. Leai ma se, a, leai ma se, ma se, ma se, ma se koko, ua leai, tusa ua leai se, ua leai se agaga o le Atua na faamalosia. Amene, a. Tusa ua fai le malosi ma le manatu o le tagata, ae ua galo ai le fesili i le Atua, pe faafefea ona lakou fasi. A, Faafefea ona lakou fasi leaga o lakou o le nuu o le Atua. Amene. Faafefea ona lakou fasi, faafefea ona lakou faaomukia le tagata a. Lenei tagata le peritome, le peritomeina. Lenei tagata Filisitia auleaga, a. Filisitia auleaga tautala i tagata o le tino ma tagata o le ma tagata ua iai manatu faamaualuluga. E leai se vaai faapea a mea la o a ae manatu faamaualuga. Amene. Ua manatu faamaualuga o ia e toa, o ia ua a, ua fia ni autau e alu ai fasiga o siiga o taua e tau ai Filisitia ma a ma le nuu o le Atua. O fea mea a e le i tuumamaina lava e ai e le toa lenei po o le tagata tino ese lenei o ai a Filisitia. Tamā loa o a Koriata. Amene. Fai mai le alaga Koriata, sau se isi matatau, sau se isi matatau. A, ai, siisii mai luga ia uiga la, a siisii i luga ia lima ka malo Koliata. A, longo uiga oka ni pani pe a fai a. A o le mea la lea tau o le fefevale fua le vaai atu i pani malolo sa popoa ma, a, ma le tino fakafaka ka malo o a, ka malo o Koliata. Lenei ua fefefe fua ma sulusulu fua. Ae sao afi, a, aua ke vaai faakauvaa i lou laititi. Aua ke vaai faakauvaa faapea o oe le lelei ni au aoga. A, leai, o mafaufauga lava ia o mafaufauga o oe. A o le vaai a le Atua ia te oe, a, fai mai e lifiina oe e le Atua. Amene. Faatilotilo i ai le lalolagi. Amene. E le mokusia ngā mea lelei na e faia. Amen. A, e faaauau pea e pei o le fafine na ia, na ia uu i aao o Iesu ina ua sauni Iesu e alu e kali ona puapuaga o le toe Paseka mulimuli a Iesu ma lona ausoo ona maliu lea o ia i luga o le sa saulo. Fai mai e la aveave ai pea lea talalelei i le lalolagi. Amen. E oo foi la i le taua lea na tau ai le tamaloa o Tavita. Mai alu le tamaloa o Tavita i lalo o le vaitafe ua filifili mai maa e lima. A, ala, me alu filifili mai maa e pe au pe sao e au pe lima pe 15. E lima a. La molemole. E le i ai se manatu o Tavita faapea a mea e uma le Filisitia ia te ia. A, a o le mafaufau o Tavita, la i ai le Atua. O le Atua na te tau le taua. A, o le Atua e fesoasoani i lona vaivai. O le Atua e fesoasoani i lona laititi. O le Atua na te amanaia, a, na te amanaia lona, kala, lona, lona, lona tamaititi. Amene. A, ua fai mai o le ui'i ia Tavita fanau a Iesi. Tatou tilotilo i manatu o le tagata. La e fai mai, faafefea e sau e fasi le toa, a toa mai lava Koriata e o la e laititi e oo mai le taimi nei. Na e te tilotilo atu e le isi tamai tagata Koriata. Manatu o le tagata. Amene. Ae fai mai le upu a le Atua, e leai se mea e faigata i le Atua. E oo ia tatou. E i ai foi mea tatou ua feio ai tatou mafaufau, ae faigofie ia. E taamilo ai le Atua polokalame ma mea uma, e alu atu la e matala le feitoa. Pe leai sou tupe po o le a le mea e a, e le mafai ana tuulafoaiina e le Atua lou loto na e silafia. Ae e te le i tautala i le Atua, ua silafia e le Atua le manaoga. Amene. Leaga o lo o afio le Atua i totonu ia te i tatou. O manatu o le tagata e fago ai, a, ae fai mai laku Apinatapa, fai mai Samuelu, leai e le i filifiliina, a, mai le Atua ia Samuelu, Samuelu, ou te le i filifiliina na tagata. Amen. Sau ka malo sama, o le tino ae kasi. Ae fai mai ia le e musumusuga a le agaga o le Atua, mai le Atua ia Samuelu, Samuelu, ou te le o filifilia foi lena tagata. Amen. Ae fai mai ia, ia le tala a Iese i lana fanau, omai uma lava e o i luma o le a, omai uma lava e o i luma o le perofeta. Amene. Omai e o i luma o Samuelu. Amene. Se i silasila e Samuelu po o ai o outou. A, la i ai manatu, manatu o le tagata, manatu o Iese, e o lana fanau, o so lana fanau le toa, a, e toaono. O lakou ia le i ai le, a, le e tulai e alu e sui tulaga ia Saulo. A, mai manatu o le tagata. Ae la fai mai e faamau e le Atua o tatou manatunatuga. Amene. E faamau e le Atua o tatou manatunatuga. Amene. E le faapea la soona faia ko kako manatu e le o tago le Atua e a. Fai mai e faamaumau uma e le Atua mea uma. Me ke ole atu ai silafia e le Atua pe sa taavale se ia pea le Atua e ko mai taavale i e vave na pe ai lou maka. A, a pea le Atua mai sa ka fale foga falelua. A silafia e le Atua faapea le Atua a mai fale foga falelua e kakia e ke pau mai lalo e oki. A e. Na faasea la ia fai mai oka. Nga ka valaau mai a i le Atua, o ka se leva nga kakalo, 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 a. Ae ke iloa oe, a. Ae fai mai foi, aua le tele ni au upu o lau tatalo, a. Aua ne kele, kele foi ni au kakalo. Amene. Kasi lau kakalo, lua au tatalo, silafia e le Atua. Taatia i le Atua e fai le a? Fai le polokalame a le Atua. A, leaga e le o kukuli fofoga o le Atua. Ke le so'oga ole, ole le taavale nei, ole le taavale taeao, ole, o, ole le fale foga falefia i le isi aso, toe ole atu foi, toe ole atu foi. A, leai ua leva ona faafofoga e le Atua, leaga e malamalama le Atua i lou, i lou tagata. Amene. A, faatali le taimi a le Atua. Aua foi ke faasea. Aua foi e ke ika le tuai mai. A, Mea ngā tatou te le o malamalama ai, o le Atua ai, o le Atua alofa. E le soona aumaia foi e le Atua se mea ia te oe, a, e te ole atu ai, vave aumai, seiloga ua sui lou tagata. Amen. Afai e te olaga mimita, le manao o le Atua oe, faafega e ole mai le taavale, faafega e ole mai oka, lona uiga ua e faoa lou viiga, a, lona uiga ke alu atu nei a le taavale, a, so o se poumoli e, e oki E a, ua e kua ia, kua ia au. Amen. A, tuuai au leaga o au e oga lea. A, leaga o au le tago avatu. Vaai ia le tele o manatu e manatu ai le Atua ia tatou. Amen. A, amen ia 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 Samueli. E leai lava se isi o outou. Amene. A, mai Samuelu ia Iese, Iese. E leai ma nisi o le aualii ia e agavaa i le tofiga. Tatou te le, tatou te le vagavagaia lava le laoai, a, seiloga e a, a, e i ai se isi i Iese. E i ai se isi au atalii Iese, leaga le, leaga lea ou te iloa e le agavaa, e leai lava ma se isi o le aualii ia. E moi o ke silasila atu i le tino malolosi ma le maualuluga ma le malualii. E leai, a, manatu na manatu ai le tagata. Amene. Fai mai Iese, ia, koe toatasi lava, koe o se akauii la le leoleo mai ma ko mamoe i uka le vao, koe pau lava lena toatasiga. A, fai mai tala a, a le prophet, e le mafai ona tatou a, e le mafai ona tatou faia se faaiuga pe le mafai ona tatou vagavagaia seiloga ua sau lou atalii lena e toatasi. Alu le feau i uka le togavao, sau tamaloa Samuelu. A, oi, a, sau Tavita. Amene. A, savali mai le tamaloa Tavita. Tagata la ia, tagata la ia le faauuga a le Atua. E sau, e malie le loto i le vaai atu i le savali. E malie le loto i le vaai atu i ona foliga. A, e matuai magaogao ma kosiga lou loto na fai mai o le tama e a, e mumu ona alafau. A, ai. E mumu loa alafau ae. Ia, a, ua tau tatala foi i vae ma, a, ma neuro o le tino o le tagata, amen. Faapena se lagona na oo le perofeta o Samuelu. A, le iloa pe na tilotilo atu lava la e savali mai Sam, ia, ia, ia Tavita, po ese se lagona, a. Ae fai mai ia, mai Samuelu, faauu loa le tagata lena, a, faauu loa Tavita, o ia tonu lava lea na te, na te taitai, a. Faafefea na le filifilia Tavita, o manatu o le tagata e le o le finagalo o le Atua, a. Fai mai ia, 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 fai mai le tala, mai, Fai mai ia ia tala a le Atua iā Samuelu, a, aua fesili mai Ieova iā Samuelu, aua e te vaai lea, a, aua e ke vaai i le tino. O le tagata ia e vaai i le tino, a o le Atua, e muamua lava vaai i le loto. Amene. E muamua fai mai o le tagata e vaai i le tagata. E vaai i le tino, o le vaaiga a le tagata lea e vaai ai. A, a o le Atua, silasila le Atua i le loto. Amene. E silasila le Atua i lou loto ma lou loto. O tatou loto. Po o ni loko ua tapena mo ia ma lona finagalo. Po o ni loko ua tapena, a. O le mea lena la e pito sili na manaomia e le Atua. Amen. Fai mai e faamaumau e le Atua o tatou manaoga. Amene. Tatou ole atu leai se mea o a la e faafofoga. Fai mai o galuega uma ia tatou tuuina atu i le Atua. O mea foi ma faamoemoega e ke faamoemoe me e faataunuu, a. Po o se mea o lo o loloma mai ma foli mai. Amen. Ia po se a ka faafaigofie foi a se faaipoipoga. Amen. Le lava le faasoa, po se maliu, le lava le tamaoaiga, a. A o oe o le tagata matau i le Atua mai e leai se mea e mativa ai. E oge mea le leona taanoa, a o le tagata e matau i le Atua, a. Po o le a le feai feai o le leoga uma na ia fafasi magu, a. Uma na ia fafasi magu feai ma magu lapopoa i totonu o le togavao. Ia o a magu a koe tagi le leoga, o a magu a koe feosofi mai fafo. O a magu e tagi loa le leoga fefefe alu le a sue le faapupulou ia e moulu ai i lalo le. Le manu ia o le vao aisea, leaga e tagi loa le leoga ua isi e le fefe. Ah. Fai mai ia. A o le tagata e matau, e le, e lalafi loa manu, ia o a manu a alu e sae ma ai le, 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 le leoga. Ia na o le tagi ia le kogavao koe alu koe mole i lona faamoega, aisea? Leaga ua leai ni manu. Ua matuai mativa, ua leai se mea e tagolima ai, ua leai se mea e lako e a, e tau i ai lona loto pe tau i ai lana vaai, e tali ai le manaoga o le manu, a, o le manu lenei o le leona. Ae fai mai le upu a le Atua, a, ae fai mai le upu a le Atua, a o le tagata e mata'u i le Atua, a, leai se mea e mativa ai. Amene. O le faakaitaiga lea e fai atu foi a se tala uiga faataitai. Leaga ua tutupu i totonu o aiga o le Atua. E le lava le tamaoaiga, le lava le finance, le lava a oka mea i ai a e tau i ai sina polepole a ke iloa oe o le fanau a le Atua kua i le popole i se mea e tasi. Tuu i le Atua faamoemoega uma, tuu i le Atua le tapenaga, valaau Tama faafaigofie mai mea uma. Amen. A Tama faafaigofie mai le aso o le matou tama, Tama faafaigofie mai le aso o le matou tinā. Tapena e lau afio tupe, tapena e lau afio tagata e alolofa mai mo le faamoemoe. A e uma ifo le faamoemoe, leaga o le tagata ia e, a, e tilotilo i le tagata e vaai e faapea ni tagata oka ia faafefea ona fai le aso o le latou tama se i vaaia leai lava ma se isi e faigaluega leai lava ma se isi a faapea ia faafefea ona fai se i vaavaai atu ia tilotilo atu ia ia Luafulu ia na o le nofonofo mai le a ae ke iloa oe e tapena e le Atua mea lelei mo e matatau ia te ia e le gata la ina silamio A, e le gata ina silamio le itumalo i lau siva ma lau saasaaga, e le gata ina tilotilo le nuu, aemaise foi o a, i au kiuga matagofie ma au a, oka, e fai tala, amene a, e fai tala, leaga o manatu o le tagata, na nofo mai ia, faapefea ona fai le aso lau tiga, ia se i tilotilo atu ai, oka, a o aga ia ma uiga ia, a, koe pe a vivii mai nei, oka, oka, ae se i vaai atu ia, la le ua oti mai le tiga, la le ua oti mai le tama, se i tatou tilotilo pe faapefea ona fai. Ke iloa oe, a, e fai vavega le Atua. E kali le Atua i o tatou tagata, e kali le Atua i o tatou manaoga. E uma ifo le aso faapule a fai mai, e ka fiola aku e. A, sa ofa la lelei o maka o masiasi le kilokilo aku, a, aisea? Fai e le Atua mea uma. Ha, fai e le Atua, tapena e le Atua. Ke iloa oe, so se tagata, a, so se tagata manuia, po o se tagata e mataʻu i le Atua, ma alofa i le Atua. E, fai mai ia, e le tuumamaina e le Atua le aso o lana fanau. Amene. E le tuumamaina e le Atua le aso o lana fanau. E valaau ai le Atua. A, pe oo mai le oti mai e le māmā, a, e le tuulafoaiina e le Atua aso o lana fanau, o e alofa ia te ia. Tapena, aisea? Faatino e tatou a o lo o galue le Agaga Paia o le Atua ia tupe, a, lauava, o a mea uma, o a mea uma, a, e uma ifo, koe fakaagisi ma koe kalakalanoa. Aisea? E le o oe, e le o au, e le o i tatou. Kalakalanoa le matautia o le Atua ma le aso. Kalakalanoa, a, manatu na manatu ai foi le tinā o Iesu a o fai ai le Paseka, a, a o fai ai le, le faipoipoga i Kana i Kalilaia. Manatu nga manatu ai foi le fafine ia. Amen. A, o koe ngā manatu a foi ngā e, ia, ma sau aku loa foi. Oi la, fai mai la ia, a, sau ia, ia sau Tavita. Amen. A, sau Tavita, la ma sau le sau a le agaga a le koe ni faamatala. A, sau ia Tavita, fai mai ia Tavita. Nga kilokilo aku lava o, ta, o, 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 o Samuelu ia Tavita. Wow! Pe ua kausege ia koe ma le vaai a ta, a, pe ua kausege ia koe ma le vaai a le a profeta o Samuelu. Amen. Faapea Samuelu, a, ka, leai. A la e fai mai le agaga ia Samuelu, Samuelu, faauu loa o ia lena. A, o ia na o le a fai ma tupu o Isaraelu. O le tagata lena e a, kusa maloko. Amen. A, le, le, le loto o le Atua, le finagalo o le Atua. E ese manatu o le tagata, ese le faamoemoega o le Atua ia te oe ma. Amen. A, ua kākou ke vai faatauvaa ia i tātou. Au foi kākou ke kilokilo i kākou galuega o lo o kākou galulue ai. Leai, po o pe ke saluvao, pe ke kapenga fagua, po o le a le koega, a, ia, se e oo i fale kaele, ae ae faamaoni le fufuluga o le fale kaele, faaiila mai tiles o fale o lo o e faigaluega ai, o a koaiga mea ia savali le pule i le aka, a, i lau kapengaga ma au mea ma ke iloa e, Tapena e le Atua manuia mo oe. Amen. A, e ke koe manuia le tagata na ke a, faigaluega ai. Aisea? E le gata i siitia o lou totogi, ae ke sau ma faulaiga. A, ke sau ma ou afisiga, ma au kagapepa, ma au mea kele. Aisea? Olioli le loto. Aisea? Faamaoni. Amen. A, faamaoni o manatu o le tagata ia e fano ai lava ia ia. A o le finagalo o le Atua ia te oe ma manatu i le manuia. A, fai mai ia le le vai, faauu loa Tavita o ia lena e fai ma tupu, sui tulaga ia Saulo. Faauu se tagata tilotilo ma le faatauvaa ia Tavita. A, tagata mai sa leoleo mamoe. Amene. Ae koe kua mai foi, a, afai na fasi e Tavita manufeai no aku e a ulosa no aku e faaumatia le lafu mamoe a lona aiga. Fasi mai saei e Tavita le a. A o le magu e le mafaiga, e le maf a, pe o ai a, a, ni lo pe o ai i koa ia kako a, le lelei o le aufusu ia e fusu mai Joseph Paka e, a, laku e le pakaki e le a, e le mafai. Ku aku foi la ia a, ku aku foi la i ia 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 Rock. A, e mai e mai a, o Rock a muscle ka malua be. A ia, kua le mafai ia, aisea, leaga o le Atua o ia o le Atua gakea, malamalama i o tatou tagata. Amen. Ae fai mai ia, fasi e Tavita. Amene. O ata ma faatinoga a Tavita, o i gā kākou ke iloa i o le tagata valaauina. A kākou vaavaai ai, a e le mafai ona fasi. E oo foi la i totonu o le galuega a le Atua, e i ai faafitauli. Faafefea le mafai ona tago Tavita e fai le faafitauli lea. Leaga o le tagata na faafetoai i tiga ma faigata. O mea maamaai, o manu feai, o a mea uma, na kau ma le koa, a, kau ma le koa o Filistia, manumalo mai ai Tavita. Faafefea la na le mafai e Tavita ona, ona taitai le nuu o le Atua. Amen. A, faafefea na, na le mafai e Tavita ona faatonutonu ala, a, o le nuu o le, o le, le, le nuu o le Atua. Amene. Me fai mai, me fai mai le Atua, faauu iā Tavita, o ia tonu lena ua ou, ua ou manao i ai. A, faaaogaina o le tagata. Aua la kākou ke manatu ifo i o kākou kulaga ma kākou apea, hae, o au le CEO mai luga o le National Bank, a, o au le KO le NPF, ku ifo o le Central Bank, sau le a, a pe o ka le i lalo a, ke iloa ʻoe a, e pē a lau CEO nga ka mai ka mai kiki laʻikiki, po ka mai kiki laʻikiki, ae makaʻu i le Atua. A, ae makaʻu i le Atua. Amene. E la kua tangata laʻikiki nga la kua piko i luga a gae a. A, malosi le a, laga e faamuamua le faamaualuga. Ua neneʻe le loto o le tagata. Ua i ai ona manatu faamaualuga, e le kukusa ma lea tagata ma lea tagata. Ae ke loʻi, na fai e le Atua le tagata i lona, e kukusa uma kākou. Peitai, a, o pokalame a le Atua i le tagata, e le malamalama i le tagata. Amen. A, e le malamalama i le tagata. Fai mai le Isaia ngai 55 le fuaiupu e 8. Ka se magaia lenei tusi o Isaia. A. Fai mai le tusiga o Isaia. Ia lele la sue aku Isaia le piko i kua a le ilu ma lava Isaia. Isaia e 55. Ah. Fai mai le Isaia ngai 55. A o lona fuaiupu e 8. 55 a lona fuaiupu e 8. Fai mai, auā o ou manatu, e le o outou manatu. O ou ala, e le o outou ala. Ua fetalai mai ai Ieova. A. Fai mai ia, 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 ia le perofeta o Isaia, i lana tusi lea e 55 le fuaiupu e 8. Auā o ou manatu, e le o outou manatu. O ou ala, e le o outou ala. Ua fetalai mai ai Ieova. Auā e pei ona sili ona maualuga o le lagi i le lalolagi, ua faapea ona sili ona maualuga o ou ala i o outou ala, ma ou manatu e sili i o outou manatu. A, silisili lava manatu o le Atua e manatu ai iā kākou. E le taitai na manao o le Atua kākou ke a. A, fai mai ia manatu le manatu ai le Atua, ia manatu ia kākou manuia. A manatu e manatu ai tātou. A, a, se aua kākou ke kausisi i mea kākou ke le oo i ai, gafatia. Faatali le taimi a le Atua, valaau. Aua mai e le faatuai mai, e le vave mai, e sau a le Atua i lona taimi. Amene. Sau a le Atua i lona taimi. Amene. Tele mea ka vaai faatauvaa i mea ta te nofo ai o lo ta fale ma o ta a mea uma ta te ae te iloa ou te nofo ma ou mafaufau faapea tama tele fua le tatou gaugau le ta gaugau ua ta manao hei fai mai le tupe lea o le a lea o le a lea a ae faatali la le taimi a le Atua amen faatali le taimi a le Atua amen e e ese ia o polokalame a le Atua ia e ui mai ai le Atua ia i tatou A le faia e laka fanau, tapena e le Atua le isi augatupulaga e omai e a, faataunuu ma mea na e le o malamalama i ai le tagata. Nei o ka finau fokai e kai o ka manatu lo ka vaai fua i le isi tagata, a, aua, fai mai e a, ua faamaumau e le Atua o tatou a manatunatuga. Amene. Faamaumau e le Atua o tatou manatunatuga. Aua tatou te fia aea le olo ae le mafai ona tatou a tatou ae le olo. Amen. Aea. Le mafai ona tatou aea le olo pe afai tatou te a fai lo tatou malosi ma le tatou poto. Ae fai mai a ua soloia pa Ieriko ona o le a taamilo faafitu. A e au ta ma, ma ili pu ma valaau le viiga o le Atua fai mai a e koulu ai le a la mea la le mafai e tatou. Amen. A le a mea la le mafai e tatou le whanau a le Atua, tatou le aiga o le faatuatua. Amen. Faatali le taimi a le Atua, e le o se taimi e pule ai taua. E le o ni mea, leaga o mea uma lea tatou te vaai ma tatou vaai ma ona manuia, a. Manaia tele le tatou faatalitali i le taimi a le Atua. Amene, a. Fai mai e tuuina atu ia Ieova o au galuega, tuu i le Atua au galuega uma, leaga o la e faamaumau e le Atua mea uma, a. Me faamaumau mai. Fai mai le fuaiupu 9, aua e pei ona sili ona maualuga o le lagi. Vaai ai, a. Nei manatu lava le tagata e le faapena le manaoga o le Atua iā oe ma au. Fai mai e sili aku manatu la e manatu ai le Atua i le mea a, i le manuia e faamanuia ia te oe. A la e faatali i le Atua, la e onosai i le Atua, seia oo ina e foi mai ma e liliu mai ma lou loto ua tumu i le faamaualalo ma lou loto ua e naunau atu i le Atua. A, ona tago lea o le Atua i ona manuia lea ua uma ona tapena faamanuia ai oe. Amene. E le gata ina vaai atu i lou toalua ua aulelei mai koe, a, koe matua a lava le a tamaoaiga i mea uma, ia e le o oe. A, o le Atua. Tilotilo atu lau fanau, tulai mai fanau manuia. A, e le o oe. A, o ai polokalame a le Atua. Na e tuu i le Atua tapenaga, na e tuu i le Atua faamoemoega manuia i totonu o lou aiga. Fai mai le Atua, ua ou manatu i manuia, tou te manuia ai, ou te le manatu tou te malaia. Amene. Manaia ia o, a, manaia o upu a le Atua e tautala ai le Afioga a le Atua ia i tatou. E le faapea o se mea tatou te e kalapelo le Atua i lana upu. A, leaga fai mai ua tatou a, ua tatou aai i manuia o le Atua, ua tatou feinu i manuia o le Atua, ona ua tatou saili ma le loto faafetai e ala i le upu. O le upu a le Atua le upu e ola. Amene. O le upu e ola. Fai mai fuaiupu e 7 o le Faataoto a lea 16 le fuaiupu e 7. A fiafia Ieova i ala o le tagata, ona faatupuina lea e ia o le leleiga ma ia o e ita ia te ia. A, fai mai e faatupuina e le Atua le leleiga i e tagata la e faifai mai iā oe ma ula mai lou mativa ma lou, a, ma lou le tagolima ma lou ola faigaelo ma lou le, a, aua o mea uma lava e tautala i ai tagata, a, e le fia sau e lewa faatasi ma oe. Amene. A ea. E le fia sau e lewa faatasi ma oe sao ai ia, ia pili ia faafeai. A, fio mai e savavali faatasi ma tagata. Amen. Kuu lou mamalu ae sau e a. E faapena le manaoga o le Atua ia te i tatou mai. A fiafia Ieova i ala o le tagata, ona faatupuina le e ia o le leleiga mai ia oe ita ia te ia. Amene. A, ma le Isaia ga e 55 le fuaiupu e 8. Amen. Auā o ou manatu, e le o outou manatu, o ou ala, e le o outou ala, ua fetalai mai ai Ieova. Aua e pei ona sili ona maualuga o le lagi i le lalolagi, ua faapea ona sili o ma, ona maualuga o ou ala i o outou ala, ma ou manatu e sili i o outou manatu. A, auā e pei ona tō ifo le ua ma le kiona ma le lagi, ae le toe fo'i atu i ai, ae peitai e faasusuina ai le lau eleele. Amene. A, faasusuina ai oe. Amen. E manuia, e manuia na manatu ai le Atua ia te i tatou. Fai mai e le toe fo'i manuia o le Atua, e tumau manuia o le Atua ia te oe, pe afai o oe o le tagata ea, ke tumau i le Atua. E ave i le Atua lau faamuamua, e ave i le Atua lou faatuatuaga, mea uma tatou te faia ma faatino, a o tatou i ai i le lalolagi nei ma lenei olaga o lo e soifua ma ou ola ai, a faatino mea uma e tusa ma le finagalo o le Atua. Faatali i taimi o le Atua, leaga la ua fetalai le upu a le Atua e le pepelo. A, ou te manatu ia tatou manuia. Mai le Atua, ou te manatu ia e manuia. Ou te manatu ia tou manuia lau fanau. A, ae aua tou te oo se malaia, aua ne i tou oo i le faafanoga. O manatu na o le tagata la e, ae tupu le tatou oo i faafanoga, fai o lou manatu ma lou, a, a ua uma ona tapena, uma ona plan e le Atua polokalame mo oe, uma ona tapena e le Atua mea uma ua e valaau atu ai, a, mai lea o le Atua, faatali. Se i ou vaai atu ua lelei lou olaga, testimony hour, a. Se i ou vaai atu ua e foi mai ma lou salamo, se i ou vaai atu ua, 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 ua e sau i lalo, a. O le loto ia maualalo lou loto. Ia e iloa ona fai lou, ia e iloa e pulea lou loto, a. Leaga o mea uma e afua mai le loto. E ala ona tupu le loto leaga, malosi le loto. E ala, ae ke oe, e ala foi ona tupu ngā mea i le tagata, o le vaivai o lou alu, a, mai, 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 tumau le tatalo, tumau le tatalo, yes, tatalo, amen. Ae ke iloa oe, tele o tagata la e fiafia tatalo, o ka mai o au o le prayer warrior, o au o le a, kisa, ae ke iloa oe, ese a mea la e ke kilokilo i ai. Tatalo, ae le fua le tatalo. Amen. Ae fai o tatou aoaoina le upu, ua ia te i tatou le mata'u, ua ia te i tatou le alofa. A, faafegai le alofa i le Atua. Pe a tatou vaavaai, fai mai e faamaumau e le Atua o tatou a manatunatuga. Amen. E fai e le Atua le tali o le manaoga o le tagata ma faatino mea uma e ke manao aku i ai le Atua pe a tatou savavali ma le loto maualalo. Pe a tatou savavali ma le loto faafetai. Amene. Pe a tatou faia mea uma ma le loto maualalo. E i ka ka tatalo ala e maualuga le loko. Le mafai galo e keukeu le lava ma le isi ona uso a tagata. Vaai mai tagata oka. Ese le faauiga le kulaʻi a 20 oi verse 9 verse oka. Kai aleluia viia le Atua le kulaʻi sikenga o 20 oka. A. Ala e palapala lou loko le isi ou uso a tagata. Aia. Ala e palapala lou loko. Ae fai mai a. Teuteu o tatou loto. A. Tapena o tatou loko, na le loko maualalo a. Ke iloa ka ka e maualalo le loko e fua mai le olaga. A. E fua mai le loto maualalo. Amene. E fua mai lou loto maualalo. E vaai aku tagata ia te oe maualalo lou loto e vaai aku gae. Lale manuia, lale ua tuu mai taavale, lale ua tu mai le fale, lale ua tuu mai le fogafale fiku, lale ua a, oka, ua e savali i totonu o le fale, vaai aku, ke savali i ou aka i tiles o lou fale, ma a, manuia nga manuia mai le Atua. Nga loko leaga i fua lea o tagata a, faapea, ia ai ni mea gaoi la mea, ai ni mea a, ai ni mea gaoi la mea, ai ni mea, leai, aua, a, aua tatou te a, aua ne i tatou faasea i manuia o le Atua ua maua e le la tagata. Amen. A, aua. Leaga e i ai au le isi taimi, tatalo, tatalo ke au sau fua sa tagi, ko mai loko leaga, ou loko leaga fua i le isi tagata la ua maua lana taavale fou, ou loko leaga fua i le fale o le isi aiga, ua ka tilotilo atu foi, uma atu le Ford Ranger, sau le taxi, sau le a, sau ia, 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 i kamaʻi van, sau le a, tilotilo. Te i au fai mai, po o ai la e oi la mea e ola ai. Po o ai la e oi la mea e ola ai, a. Manatu o le tino, manatu o le tagata. A la e siva oe ia ngā le tagata faatuatua, oe le tagata loto maualalo, la ua e saafi i manuia o le Atua aisea? Faiga o tatou loto ia tatou a matatau ma le loto maualalo i le Atua a. Fai mai tuu i le Atua galuega uma e faamauina e ia a tatou a, a o tatou manatunatuga. Amen. A. Nei te ua ova o i kou la. Mai tuu i le Atua a ou manatunatuga. Amen. Leai ma se mea e faigata i le Atua. E oo foi i mea lea tatou te i ai, se pe leai se tatou taavale, pe leai se... Aua e te popole. A, joy iā oe, a, joy iā oe, sau le pese, joy, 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 a ea. Manaia ia o le mea, mea joy, olioli, fiafia i le Atua, a, ke le faalogo atua ma kalakala uma atu ai a ngā mea uma na saisaitia ai oe. O a foi ni mea e te kiga ai i ngā taimi, se ki lou speaker faaleotele ae siva le a, siva oe i le mamalu o le Atua. Pea ui ai, na le pau la ia o goagoataga e kalai ai goagoataga nei o le ka musika ea, Fai lou viiga. Aea, fai lou viiga. Amene. Leai ia se mea la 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 e vaai ai fua le tagata pea e vai e fai fua le aoauli ave le siva la le ia pea o la e siva a ae le o iloa le tagata lou loto la ua momoli i le Atua a ka lepe le loto leaga lea ua tauosooso mai i tama ka lepe mai le a le agaga o le faamaualuga lea la tausau tama leai aumai la le a Manaia ia o le tatou malamalama i le upu a le Atua. Amen. Aea, kalepe, leaga e mafai e le viiga ona tatala mea nei a la tau sau le tiapolo e a, aumai ia tatou. Uma lea o lou a, lou ita ua pau le mea ia te oe lou a, o lou alu i lou uso a tagata, lou uso a tagata na e ke, ke alu e fusi ma e sogi ma e, ia malie foi, o le a foi sa'u a, sa'u tala ia faamagalo mai ka ita, ke le mana'o ke alu i le Atua, Leaga fai mai le Atua, ave lau taulaga e tuu i le faka. A, ae le faalelei ma lou uso. Amene. Faafefea la na faalelei ma lou uso? O na e ke manao a oe ia, ia sili atu oe lou uso. A, na ke manao e sili atu lou uso. Amene. Fai mai ia, ave lau taulaga i luga o le fata, ae, ae e alu e faalelei lou uso. A, alu e faalelei ma lou uso. Na iloa la ia lea o le mamalu ma le matautia o le Atua. A, ia, Ke ia le ua vaai aku, ke ia le koe kikilo mai tagata ia ki oe a. Oka. Ia, fai aku ye, koe kiki pa u lalo la fale ka e le ma ai vaai mai tagata o la le ua fau aku. A, a koe foi. E ke ola kokongo e selu ai lo ulu i le, i, i, i maa. Faapea koe se pe ua kau le a ke ia le ua oso foi manatu o le tagata manatu o le tino manatunatuga mai e faamau e le Atua. Amene a. Ke faapea ke faapea le le Atua. Lo fula me la lo kole anga i foi e le a o le galuega ua ou tau i le galuega a ua ou tau i le galuega na tagata le alofa ia te au e mata'u ia te au a ua ou faia le mea silisili ua ou faia le mea lelei leaga fai atu ia outou a ou te manatu ia outou ou te ou te manatu ina ia tou a manuia Ae ou te le manao ina tou malaia. Amen. A, ua ia fai mo ia o manuia ua uma ona tapena mo outou. Ae se a mea tou te le faalologo ai ma tou savavali e tusa ma lou a, a, ma lau upu. Amene. A, leaga o le upu e ola. Amene. O le upu e ola. Amene. A, e ola le upu a le Atua. Yes, e ola. Leaga na ou vaaia ma ou molimau le upu a le Atua o lo o gaioi ma taitusi. O lo o gaioi ma taitusi. Ma fuaiupu o le Afioga Paia a le Atua, na aumai lea ia te au, a, aumai le Agaga ia te au, e ola le upu a le Atua. Yes, o talitonu e ola. Mea foi leaga ua ou finafinau ai lava ina ia tumau ia manuia. Amen. A, o a lava mea ua foai e le Atua ia te i tatou lana fanau, tatou vivii ma faamanu i le Atua. A, ia o talitonu i lenei vaega o le afiafi, ia ua, ua te i ua faasala au e le faatonu. Ia ou soli le Tulafono, a, a o lo o i ai foi nisi o lo o tapena mai foi ma latou a faatalitali foi i latou taimi e faaauau ai foi latou polokalame i luga foi o nei polokalame, ia po nei foi a a upega tafailagi le polokalame a le Global Kingdom, faapea ona tatou faaaogaina ai le soifua ma le ola. Viia le Atua, ona o tatalaga o avanoa, a o avanoa mai le Atua. E le faapea ke nofonofo ke ia ua e leai. E talanoa le Atua i le tagata. A, e pei ona talanoa le Atua ia Samuelu, alu e fāuu ai Tavita le atalii o Iese. O le fanau a Iese na ua uma ona a talanoa le Atua i le tagata. Talanoa foi le Atua ia Samuelu alu e fāuu. Penā foi la le galuega a le Atua. E le soona totofi fua ni tagata. E evaeva fai mai, ua leva ona tatau ona fai lou tofi aoao o au, ua leva ona ou muamua mai ai i totonu o le Ekalesia, na ou, a, se leai e le faia i le leva, fai i le loto. Tavita o le tagata loto maualalo. A oo foi ina iloa e Tavita ua sese le lana savali ma lana laa, tagata e iloa ona faamaulalo. A, e le tautule e Tavita lona sao faapea o ia e makilikilo mai tagata mai a, mai a oo ina agasala Tavita mai e nofo i le efuefu. A, e afu le ie talatala. Anapogi, alu ma lona loto i le Atua. Faamagalo, o le a le tali a le Atua? Pei ona tali ai le Atua iā Tavita i lona atalii ina ua manaomia, a. Fai mai ai ina ua agasala ai Tavita, mai a, mai le tali a le Atua i le atalii o Tavita e oti. Mai a le faanoanoa Tavita, tu i luga Tavita, ua taele, ua uu le umanogi, ua e alu atu e toe faafoi le viiga i le Atua, ona o a? O le tali a le Atua ua ia aumaia. A, e vaai la ia i ai mo le tagata e tuu i le Atua ona manatu na tuga. Faamuamua le Atua i galuega uma ma ou manatu uma, ae se i tago le Atua e tali o tatou manaoga. Mai le Atua ua ou manao i tou manuia, ae le o le malaia. A, tuu i le Atua au galuega uma, e faamau i le Atua. Amen. Ia o le tatou polokalame ga testimony hour nei vaega o le afiafi, tau ina ia faamanuia tele le Atua. Ia momoli atu foi alofaaga mo le tatou taitai le susuga ia Bishop Elia, ia talitonu o le le Aso Sa lenei o le la foi motu i Sae, amene. Ia talitonu foi ia lo faitaulaga foi ia o lo o tutu atu foi lou aiga le alofa tunoa i Upolu ma Samoa nei, faapea foi ona faitaulaga faatasi atu ma tuu atu loto ao i ai outou i tapenaga foi o le Sapati o le Atua i lenei aso. Faamanuia atu foi le Atua i tiute ma galuega uo ma paaga foi o lenei auaunaga a le Global Kingdom. Ia i ai le agalelei o le Atua i le faatonu, aemaise foi o le faletua ma le aiga, ia aemaise foi i latou uma lava o lo o fiafia i polokalame i luga foi o nei alaleo, ia po o lenei foi ala faasalalauga ua maua ai avanoa tatou te tuutuulima ai le afi. Faamanuia tele le Atua lenei afiafi, a o le au tatalo faaiu ai le tatou polokalame o le Testimony Hour. Ia le Atua lo matou Tama, se ua malie o matou loto, ua matou inu malie i lau upu lenei afiafi Tama o e fetalai. Faafetai Tama e te talatala, faafetai manatu lelei, faafetai lagona lelei, faafetai foi ona o mea silisili e te faia to matou Atua, a o matou faalogologo a o e fetalai. Tatalo lenei afiafi Tama, nei polokalame lenei aso ia faaauau pea lo matou Tama seia oo i le faaiuina. Ia i ai lou agalelei ia i latou taitoatasi o le a latou tutulai lo matou Tama e faaauau lenei polokalame seia oo ina faaiuina. Taitoalua lou Agaga Paia ma i latou, faamanatu le tapenaga aemaise foi o le sailiga sa sailiili atu ai ala i lau upu, ina ia faapea ona faamalieina lou finagalo. Faapaia lau upu, ia faapaia foi le faalogologo a lau fanau aemaise o matou loto. Foi le viiga ia te oe Tama, a le faatauvaa ia i matou ona o Iesu ua ou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Ia, to God be the glory forever and ever. Amene ma amene.